Даьша малх санна сийрда вахар хилда хьа. Ирс, аьттув болаш, рузкъа, беркат долаш вахалва хьо. Дала ше хьай цӀихьено дог делдолда хьа, Дала даькъала волва хьо. Тахан хьо ваьча денца даькъала вувц аз, Юсуп Исаевич. Лакхе ма волча, къахетаме волча Даьла аьттув боаккхалба хьа, дикача хӀаман тӀа. Сигалара малейкаш а делаш, лаьттара адамаш хьегаш, ирс, аьттув болаш, могаш-маьрша а волаш вахар хилда хьа, Юсуп Исаевич. Дунен малх баланза, сайран малх чубузанза, цу лам чура доагӀа шовда санна кхоачаргдоацаш ирс хилда. Юсуп Исаевич, мы желаем вам здоровья, счастья, успехов во всех ваших начинаниях. И мы очень благодарим вас за то, что вы сделали для ингушской молодёжи. Дала даькъала волва, Юсуп Исаевич, могаш-маьрша волаш, ирс, аьттув болаш, хьона везар, хьо везар массаза уллув волаш вахалва хьо дукхача шерашка. Иман, ислам долаш, барт, безам долаш, масса болча наха везаш хилва хьо. Дала ший иманга совдаьхалда, ялсмале совгӀат лургда, Юсуп Исаевич, Дала даькъала войла. Тахан хьо ваьча денца даькъала вувц аз. Къахетаме волча везача вай Дала укх дунен тӀа мел лела саг цецвоаккхаш, АллахӀа аьттув боаккхалба хьа масса долча хӀаман тӀа. Дала даькъала волва, Юсуп Исаевич. Тхо бахьан долаш Ӏа мел хьийга къа Дала маьлехь яздолда хьона. Даьла раьза хилва хьона, Юсуп Исаевич, Дала даькъала волва хьо. Мы желаем вам всегда здоровья на долгие года, успехов дома и на службе, неба чистого и дружбы, добрых встреч, улыбок детских, вечно жить. С днём рождения, Юсуп Исаевич! Дала ше укх лаьттан тӀа мел дола беркат хьалха а даьккха, укх дунен тӀа мел йолча хозал гуча а яьккха, могаш-маьрша а волаш, дикача хӀаман тӀа аьттув болаш вахар хилда хьа. Дала даькъала волва хьо, Юсуп Исаевич. Везан Даьла, нанас бера телар санна йовхал телар хьо вахар. Дала даькъала волва хьо, хьа дег мел латтар кхоачаш хилда хьа, Юсуп Исаевич. Дала денгара ди мел дола дог делар совдолаш, беркат ца хадаш, бӀарг бизза рузкъа долаш, дог дизза иман долаш, ираз хилда хьа вахар, Юсуп Исаевич. Дала даькъала волва хьо, Юсуп.